أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak berta'amul bersama ikhwan, para sahabat, daripada kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'Indal Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Al-Qutubir Rabbani Sayyidi Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu. Pagi ini kita telah pun sampai pada muka surat 77 atau halaman 77. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min haqqil akhi 'ala al-akh ay yara nafsahu dunahu 'ala ad-dawam. Dan satu di antara hak seorang kawan, seorang saudara ke atas saudara dia atau sahabat dia, ay yara nafsahu dunahu 'ala ad-dawam. Senantiasa melihat dan menyaksikan bahwa dirinya itu lebih rendah, lebih hina dibandingkan kawan dia. Walaupun mungkin diri dia ada gelar, walaupun dia ada kemuliaan, kelebihan dibandingkan yang lain, tetapi dia kena letak diri dia lebih hina, lebih rendah dibandingkan sahabat dia. Walaupun sahabat dia itu tak seberapa pandai, tak seberapa paham tentang ilmu agama. Wadzalika 'ala sabilil yaqin, dan dia kena yakin, bukan setakat sangkaan. La 'ala sabilil dhanni wat takhmin, bukan setakat sangkaan dan prasangka. Dia kena yakin betul bahwa dirinya lebih rendah, lebih hina, lebih jahil, lebih tidak beradab dibandingkan saudara dia, dibandingkan sahabat dia. Walaupun sahabat itu baru lagi, sahabat pelajar baru lagi kan. Bila mana dia telah mampu letak diri dia macam itu bermakna bahwa sifat ego, sifat anania yang ada dalam diri dia itu telah pergi, telah bersih.
Dan itu tanda permulaan yang dia itu akan masuk ke hadratullah, akan masuk ke hadrah Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana dia masih lagi nampak yang diri dia lebih walaupun sikit dibandingkan orang lain, apatah lagi sahabat dia, itu tanda yang dia belum masuk ke hadratullah, belum masuk ke hadrah Allah Subhanahu wa taala. Dia masih ada di hadrah iblis, sebab masih ada keakuan kan. Dan ini yang perlu mula-mula kita buang daripada hati sebenarnya. Yang mula-mula kita buang dalam hati kita ketika mana kita bersuhbah kepada seorang syekh, kepada seorang mursyid adalah sifat keakuan. Sifat keakuan ini, ananiyah ini yang perlu kita buang. Sebab inilah yang merupakan punca kepada seluruh penyakit. Ya, kita masih ingat lagi tentang peristiwa yang berlaku pada iblis kan. Ya. Dia cakap, qala ana khairum min, saya lebih mulia dibandingkan Nabi Adam, lebih hebat, lebih segala-galanya macam itu kan. Maka daripada sifat inilah muncul hasad, muncul keengganan untuk bersujud, untuk sujud kepada Nabi Adam sebagai ta'zim dan tabjil, penghormatan dan pemuliaan. Demikian juga ada dendam, hasad, iri, dengki dan lain sebagainya. Jadi guru kami Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala selalu berkata bahwa punca kepada seluruh penyakit hati itu adalah sifat ananiyah, sifat ego, rasa keakuan. Buang dulu rasa keakuan itu, maka barulah kita boleh melakukan perjalanan rohani untuk bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah kata para ulama, bila mana kita dah buang dah sifat keakuan itu, seketika itu juga kita akan berada dalam hamparan hadratullah. Allah, sifat keakuan ini memang paling berat lah yang kita buang. Kita buang yang paling berat. Sebab dia merupakan punca dari seluruh penyakit. Nah, di sini kita diajarkan untuk meyakini bahwa sahabat kita itu lebih mulia, lebih pandai, lebih faham, lebih hebat dibandingkan kita, walaupun secara zahirnya dia mungkin tidak sehebat apa yang kita sangka, tetapi kita kena yakin dalam jiwa bahwa dia lebih mulia. Dengan adanya keyakinan itulah maka sifat tawadhu itu akan mulai bersemai dalam jiwa kita. La ala sabilil dhanni wat takhmin, kata beliau, bukan dengan sangkaan ataupun perkiraan, tapi memang kena yakin. Ala sabilil yaqin. Faqad qalu man lam yara nafsahu duna akhihi lam yantafi' bi suhbatihi. Siapa orang yang tidak melihat bahwa dirinya lebih rendah, lebih hina, lebih jahil, lebih bodoh lah macam itu dibandingkan saudara dia, sahabat dia, maka dia tidak akan pernah boleh mengambil manfaat daripada persahabatan itu. Malah terkadang-kadang akan menyebabkan timbulnya munaza'ah, al-munaza'ah, pertengkaran, perbalahan, ya kan, pergaduhan yang akan menimbulkan dosa. Oleh sebab itu asas daripada persahabatan itu adalah ada mutakabbur ala sahib, ya, tidak takabur, tidak merasa lebih hebat dibandingkan sahabat. Itu asas kepada persahabatan. Tapi bila mana ada seorang sahabat dah mulai tunjuk diri, lepas itu tonjolkan diri, ya kan, oh itu ya, kalau boleh tinggalkan. Sebab apa? Tidak akan ada manfaat daripada persahabatan itu. Apatah lagi dia setakat cerita tentang kelebihan dia, misal saya ini bla bla, keturunan ini saya bla bla bla. Itu bukan sahabat yang betul, itu bukan sahabat yang itu. Tinggalkan. Dan itu banyak berlaku kan. Jumpa dengan kawan, sepatutnya kita jumpa dengan kawan sahabat itu muzakarah tentang ilmu agama, tentang penyakit-penyakit kita, macam mana pengalaman sahabat kita masa mengalami penyakit macam itu kan, sesama sahabat lah macam itu. Macam mana cara kita untuk semakin semangat dalam beribadah kepada Allah, memperbetulkan jiwa dan hati kita. Tapi kalau kita jumpa asyik, dia cerita kelebihan je, cerita yang sepatutnya tak payah nak cerita, masa lalu yang itu buang-buang masa, itu bukan sahabat sejati.
Sahabat sejati adalah sahabat yang bila mana kita jumpa, dia akan mengajak kita untuk melakukan sesuatu yang bermanfaat untuk memperbaiki diri kita. Bukan nak tunjuk diri, bukan nak menonjolkan diri. Saya ini, saya itu, boleh buat ini, bla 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 bla. Para sahabat bila mana berjumpa dengan sahabat yang lain, dia orang itu macam datang nak berguru, datang nak belajarlah kepada sahabat. Walaupun sahabat yang didatangi itu adalah sahabat yang lebih junior, dan yang datang itu adalah sahabat yang senior. Tapi ya kan, ada istilah pepatah Arab mengatakan, membumilah agar engkau melangit. Nah, itu yang menjadi tajuk kita hari ini. Membumi agar melangit, maknanya sifat tawadhu'lah agar engkau terangkat, dimuliakan oleh Allah. Mengikut hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, man tawadha'a lillahi rafa'ahu. Siapa orang yang membumi, maknanya bersifat tawadhu, rafa'ahu Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajatnya, maknanya akan melangit. Membumilah agar engkau melangit. Allahu akbar. Ya, ini yang diantara akhlak dan adab yang kita kena jaga. Jumpa kawan itu jangan letak diri kita ini lebih hebat, lebih mulia, lebih segala-galanya dibandingkan sahabat. Wa min kalami Syekh Abil Mawahib Asy-Syadzili radhiyallahu taala an, lamma alima ahlullahi anna kulla nabatin la yanbutu wa la yuthmiru illa bi ja'lihi tahta al-ardi ta'aluhu al-arjul ja'alu nufusahum ardan lil kull. Allah. Sayyidi Syekh Abul Mawahib radhiyallahu taala Asy-Syadzili radhiyallahu taala berkata, ketika mana ahlullah, para aulia, telah memahami dan mengetahui bahwa sesungguhnya benih atau biji, benih itu tidak akan tumbuh dan tidak akan berbuah dengan baik kecuali bila mana setelah ditanam, ditimbun ya, dengan tanah ya. Allahu akbar. Ta'lul arjul, yang senantiasa diinjak oleh kaki, maknanya berada di bawah. Ja'alu nufusahum ardal lil kul, maka dia orang letak nafsu mereka, diri mereka macam bumi bagi semua orang untuk sedia ya, dipijak. Ya, sedia untuk dipijak. Siapapun yang nak hina, siapapun yang merendahkan, dia orang sedia. Ya, macam filosofi bumi lah kan. Bumi itu adalah satu makhluk yang betul-betul merendah. Kita buang kotoran, kita buang sampah, kita buang apapun juga, dia tidak akan menumbuhkan kecuali ya, benda yang hijau, ya, tumbuhan yang hijau, ya kan? Kita buang kotoran misalnya, kita buang sampah, nanti beberapa hari dia akan menumbuhkan tumbuhan yang apa? Yang hijau. Demikian juga para aulia. Ketika mana dia orang letak diri mereka lah, nafsu mereka macam bumi, tanah yang senantiasa dipijak, maka keluarlah hikmah, keluarlah kebijaksanaan, keluarlah ilmu daripada lisan mereka, nampak akhlak mereka yang begitu elit lah, yang begitu mulia, yang begitu agung dan lain sebagainya. Apa yang beliau sampaikan atau nakalkan dalam kitab ini sama dengan apa yang pernah disampaikan oleh Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala an dalam hikam beliau. Beliau berkata radhiyallahu taala an, idfin wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nataju. Timbunlah, tanamlah dirimu dalam khumul. Khumul maknanya tidak dikenali. Maknanya tidak dikenali, tidak dihormati, tidak dihargai. Maknanya jadilah orang yang hina lah di hadapan seluruh manusia. Karena sesungguhnya sesuatu yang tumbuh dari benih yang tidak ditanam, ya, tumbuhannya pertumbuhannya tidak akan sempurna. Mungkin belum lagi tumbuh, dah dimakan oleh ayam, dah dimakan oleh haiwan yang lain kan. Macam kita nak tanam jagung misal. Ya. Kalau sekiranya kita menanam jagung itu walaupun tanah dia subur, tapi kalau kita letak ke atas biji jagung itu, benih jagung itu, kita tak tanam dia, kita tak timbun,
maka mungkin nanti ada ayam, ada burung yang datang makan. Belum lagi sempat nak tumbuh tapi dah hilang dah, termakan. Demikian juga kita. Bila mana kita ingin betul-betul kerohanian kita ini tumbuh dengan kukuh, sempurna dan membuahkan hikmah dan akhlak, budi pekerti yang mulia, maka timbun diri kita. Maknanya jangan tunjuk diri, jangan menonjolkan diri. Tawaduklah. Sebab air atau ilmu itu ibarat air, kata para ulama. Demikian juga baginda SAW pernah menggambarkan bahwa ilmu itu ibarat air hujan. Air hujan itu setakat menggenang di tempat-tempat yang rendah. Demikian juga ilmu, hikmah, kebijaksanaan, akhlak, kemuliaan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke muka bumi ini setakat menggenang di hati-hati para hamba yang senantiasa bersifat tawadhu kepada sesama. Bila mana hati kita tawadhu, walaupun belajar kita sekadar aja, ya kan? Tapi ilmu itu akan mengalir, sebab belajar itu kan semacam pipe aja kan, ya, sebagai pipe aja. Kalau dalam bahasa Indonesia pipa, kalau kita pipe di sini orang panggil pipe. Ya, kita nak sambung ya ilmu itu pipe itu kepada muara, kepada samudra keilmuan yang ada pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Bila mana kita letak diri kita tak bawa, maka air itu akan mengalir turun. Tapi bila mana kita lebih tinggi dibandingkan orang lain, maka air tak akan pernah naik ke atas. Secara natural kan, tak pernah naik ke atas, dia akan turun ke bawah. Oleh sebab itu rendahkanlah hati kita, tawadhu'a lillah. Man tawadhu'a lillahi rafa'ahullah. Maka air ilmu, air hikmah, air kebijaksanaan, akhlak, budi pekerti, kemuliaan dan lain sebagainya akan mengalir dalam jiwa kita. Ini satu di antara akhlak yang diajarkan oleh mereka. Para aulia itu tidaklah mereka menjadi orang-orang yang istimewa dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala setakat dengan ilmu, bukan setakat dengan ilmu saja, tetapi dengan akhlak, kerendahan hati. Allahu akbar. Wa min kalami Sayyidi Ali Wafa radhiyallahu taala an, innama ju'ila lakumul ardu bisata. Dinakalkan daripada Sayyidi Ali Wafa Asy-Syadzili radhiyallahu taala an, beliau berkata, innama ju'ila lakumul ardu bisata. Hanya saja diciptakan bagi kalian bumi itu sebagai hamparan, bisata, hamparan yang luas. Tujuannya apa? Liyu'allimakum at-tawadhu'a. Ya, agar Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kalian tentang sifat tawadhu. Fatawadhu tambasitu. Oleh sebab itu bersifat tawadhulah. Maka tambasitu. Tambasitu itu maknanya meluas. Hatimu akan lapang, dadamu akan lapang, hati dan dadamu akan lapang. Ya. Allahu akbar. Subhanallah. Hati akan bahagia, tentram. Ya kan? Ya, sifat tawadhu. Ya, ketentraman dan kedamaian hati itu berada pada sifat tawadhu. Tapi kalau kita takabur, sombong, hati kita tersiksa. Sebab dengan sifat sombong itu akan menimbulkan penyakit-penyakit yang lain, menumbuhkan penyakit yang lain, riya, ya, sum'ah, ujub, iri, dengki, hasad, dendam, marah dan lain sebagainya. Seperti yang berlaku pada iblis lah macam itu. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan satu di antara hak seorang sahabat atau kawan atau saudara kepada saudara yang lain, maknanya sahabat lah di sini, ayyusirahu Allahu akbar ala nafsihi fi kulli syai', mendahulukan sahabat dia atas segala sesuatu dibandingkan dirinya. Contoh misal macam ini, kita haus, minuman setakat secawan aja, sahabat kita pun haus. Kita pun perlu kan, kita pun haus sangat. Tapi bila mana kita mampu mendahulukan ya, kawan kita, itu tanda yang kita ini mewarisi sifat al-ithar nama dia. Al-ithar ini adalah satu sifat yang Allahu akbar, setakat dimiliki oleh orang-orang yang hatinya telah pun bersih daripada dunia, dari bayang-bayang dunia, dan juga penuh dengan rasa cinta, kasih sayang. Allah Subhanahu wa taala memuji para sahabat
Satu di antara asbabnya adalah disebabkan karena para sahabat mempunyai sifat al-ithar. Dalam satu ayat dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka mendahulukan orang lain walaupun mereka teringin sangat. Ini dalam perkara-perkara keduniaan. Adapun dalam perkara-perkara amal, ibadah, kita tak boleh mendahulukan orang lain. Kita kena dahulukan diri kita berkenaan dengan akhirat. Adapun berkenaan dengan dunia, maka kita disunahkan dan digalakkan untuk mendahulukan orang lain. Makanan, minuman, ya kan, dan lain sebagainya. Kita dahulukanlah orang lain. Sifat ini dipanggil sifat al-ithar. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Nah, satu di antara adab yang kita wajib jaga ketika mana kita bersuhbah dengan seorang sahabat adalah al-ithar, mendahulukan sahabat kita dibandingkan diri kita dalam perkara-perkara keduniaan. Adapun dalam perkara-perkara akhirat tak boleh kita mendahulukan orang lain. Sebab dalam kaidah qawaidul fiqhiyah para ulama berkata, al-itharu fil ibadah mamnu', mendahulukan orang lain dalam perkara ibadah tak boleh. Contoh misal kita sedang sholat, shaf hadapan masih lagi kosong, tak boleh kita dahulukan orang lain untuk mengisi shaf yang kosong itu dibandingkan diri kita. Kita kena dahulu lah. Kalau boleh kita berebut, tetapi dengan cara yang beradab. Sebab apa? Sholat adalah ibadah. Berada di hadapan shaf yang depan itu adalah ibadah. Manakala kaidah dia al-itharu fil ibadati mamnu', mendahulukan orang lain dalam perkara-perkara akhirat atau ibadah tak boleh. Tercegah atau terpegah. Adapun berkenaan dengan keduniaan, kita digalakkan mendahulukan orang lain. Seperti mana yang disebutkan dalam kitab ini, ayyu'thirahu ala nafsihi fi kulli syai', mendahulukan sahabat dia dalam segala perkara dibandingkan diri dia. Yang masuk perkara di sini adalah perkara keduniaan. Makan kat kedai misalkan, kita order misal mie goreng lah misalkan. Kawan kita pula order misal spaghetti misal. Kita lebih dahulu siap makanan kita. Kita bagilah kepada sahabat kita, nak rasa lah, nak coba, kalau dalam bahasa Indonesia mencicipi. Ya, bagi. Walaupun kita dah lapar juga dah, kita bagi kawan kita. Macam itu. Demikian juga minum. Kalau sekiranya minuman kita lebih dahulu sampai tiba, maka kita bagi dulu kepada sahabat kita. Macam itulah cara mengukur dan memastikan bahwa sahabat yang ada di hadapan kita ini adalah sahabat yang sebenar. Ketika mana dia telah mampu mendahulukan kita, walaupun kita tak patut untuk didahulukan, tapi dia telah mampu mendahulukan kita dalam perkara-perkara keduniaan, barulah kita boleh memastikan, oh sahabat ini adalah sahabat sejati. Tapi kalau segala perkara dia nak yang lebih dahulu dibandingkan yang lain, oh itu bukan sahabat itu. Bukan sahabat sejati, bukan sahabat sejati. Karena berhati-hatilah. Sebab dia akan senantiasa mencari kesempatan, peluang untuk mengambil maslahat pada diri kita. Sama ada kita sedar ataupun tak sedar. Kena hati-hati. Faqad qalu la yasudu ahadun ala aqranihi illa in atharahum ala nafsihi. Para aulia berkata, tidaklah seorang itu akan menjadi seorang pemimpin sebagai pengetua dari kawan-kawan dia, ya kan? Illa in atharahum ala nafsi, kecuali bila mana dia telah mampu mendahulukan sahabat-sahabat dia dibandingkan diri dia. Ya. Kalau nak menjadi pemimpin yang menjadi lebih mulia, menjadi lebih hebat dibandingkan para sahabat kita, walaupun mungkin kita tak seberapa pandai, maka dahulukanlah sahabat kita dalam perkara-perkara dunia. Ya. Makanan, minuman, tidur, fasiliti bagi dia. Dia nak kipas misal, kipas satu je kan, kita duduk asrama biasa masa mondok dulu, bagilah. Kawan kita nak bagi, nak makan makanan kita bagi, nak guna baju kita bagi, janji sesuai lah kan. Jangan pula dia guna baju kita yang besar, dia pula badan kecil, jadi masalah. Apapun bagi. Tapi kalau dia nak mendahului kita dalam hafazan, dalam belajar, jangan bagi. Kita kena dahulu. Barulah dia akan menjadi pemimpin nanti. Kata para ulama, sayyidul qaumi khadimuhum.
Ya, seseorang yang akan menjadi pemimpin daripada suatu kelompok adalah khadimuhum, adalah seorang yang pada mulanya senantiasa berkhidmat kepada kelompok itu, berkhidmat kepada sahabat-sahabat dia. Suatu masa nanti mesti dia akan jadi pengetua. Tapi jangan pula nak jadi pimpinan itu kita jadikan sebagai tujuan, tak. Tapi itu adalah bonus daripada Allah, mesti akan jadi. Macam itu. Tapi sudahlah, kita tak pernah berkhidmat, lepas tu cuai pula kepada sahabat kita. Nak jadi pemimpin, ke laut lah, tenggelamkan aja di laut. Tak boleh lah. Ya, kita tengok dalam kehidupan para khulafaur rasyidin, dalam kehidupan mereka luar biasa. Ya. Sebelum mereka menjadi pemimpin, menjadi khalifah baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia orang itu luar biasa berkhidmat kepada para sahabat. Sayyidina Umar misalnya, tiap malam pusing kota Madinah tengok siapa kawan sahabat yang belum makan, ya kan? Siapa yang sakit, siapa yang perlu pertolongan, beliau tolong. Dan pada akhirnya beliau menjadi seorang khalifah. Walaupun memang menjadi khalifah itu bukan tujuan, kita pun pimpinan itu bukan tujuan kita. Tapi itulah gambaran yang kita ini sedang berada dalam proses pentarbiyahan. Tapi kalau kita nak di hadapan lebih mulia dibandingkan orang lain, nak dilayan, oh itu bukan, ya, bukan sifat seorang hamba yang hakiki. Itu adalah sifat sombong yang, ya, bersemayam dalam jiwa dia. Wahtamala adahum, demikian juga, ya, bersabar dalam menghadapi karena mereka, cobaan-cobaan mereka, dihina, dia disakiti hati, sabarlah. Dengan demikian juga kita akan terlatih, ya kan, untuk menghadapi masalah-masalah ketika mana kita akan kembali hidup, ya, bersama masyarakat awam. Ya, terkadang seorang syekh, seorang mursyid ini, dia selalu marah kepada murid dia. Tengok, tak ada asbab, tak ada apa, dia tiba aja marah kan. Bukan sebab syekh marah kan. Beliau, syekh ini nak melatih kita untuk apa? Tahammul adza, istilah dia. Untuk menanggung beban, ya, keburukan orang lain ke atas diri kita. Sebab bila mana kita senantiasa dimanja, kalau dalam bahasa Indonesia dinina bobokkan, macam orang yang ditidurkan, nina bobo, macam itu kan. Ya, kita balik kampung, terjun ke masyarakat, ya, hidup bersama masyarakat, kita akan jadi macam keropok, ya, keropok lekor itu kan. Bila mana kena angin, masuk angin, kalau dalam bahasa Jawa dia melempem. Ada masalah sedikit, sedih. Ada masalah sedikit, memang mengeluh, berkeluh kesah. Itu tanda yang seseorang itu tak pernah ditarbiyah. Tapi kalau ada masalah sedikit, malah masalah besar pun dia santai aja macam ini, oh itu orang hebat. Maknanya dia pernah ditarbiyah oleh guru dia, pernah kena marah, mungkin kena ketuk kepala dan lain sebagainya. Jadi ada satu istilah dalam pentarbiyahan tasawuf itu, kemarahan ataupun pukulan syekh itu lebih berarti, lebih berharga dibandingkan pujian seorang syekh. Kalau pujian tidak akan mendewasakan kita, tidak akan mematangkan kita, malah terkadang-kadang akan merosakkan jiwa kita. Tapi kalau syekh marah kepada kita, syekh ketuk kepala kita, syekh pukul kita menggunakan tongkat, misal rotan kan, itu akan mentarbiyah jiwa kita untuk menjadi jiwa yang matang, jiwa yang kukuh, jiwa yang tegar, ya, macam batu karang itu kan, yang dihempas, ditampar ombak beribu-ribu tahun, dia slow aja macam itu. Ya, itulah satu di antara tujuan pentarbiyahan. Tapi terkadang-kadang kebanyakan murid di akhir zaman ini, dia ditarbiyah oleh seorang guru yang boleh memanjakan mereka. Nah apapun dibagi, nah apapun diikuti oleh syekh. Kalau boleh setiap langkah dia, syekh kena ikut. Maknanya kita yang letak diri kita sebagai guru, guru kita pula kita letak sebagai murid. Itu sul adab lah. Kita kena syukur bila mana syekh marah kepada kita kan. Ya. Malah dulu diceritakan ada seorang wali besar lah yang bernama Sayyidi Ibnu Arabi Al-Hatimi radhiyallahu taala.
Senantiasa, tiap hari beliau itu senantiasa menunggu bila guru saya marah kepada saya ini. Tapi beliau tak mencabar pun, tapi memang beliau rindulah dengan kemarahan guru. Kalau istilah kita rotan guru lah, kalau kita di pondok tahfiz itu guna rotan kan. Tunggu tiap-tiap hari. Ya, sebab apa? Selepas bila mana guru beliau itu marah ataupun rotan, hati beliau itu macam terbuka. Semakin rotan itu semakin bertambah, hati dia semakin terbuka macam itu. Kalau kita, Allah jangankan rotan, ya, Syekh tak mengikuti keinginan kita walaupun sikit, kita dah mengkerut maknanya melempem lah macam itu. Hati kita tertutup, malah mungkin kita lari daripada Syekh. Itulah tipikal jiwa-jiwa budak lah, ya, jiwa-jiwa yang lemah macam itu. Tapi kalau rijal, orang yang hebat, dimarah, itulah yang menjadi baja. Kalau dalam bahasa Indonesia pupuk, menjadi baja kepada kerohanian dia untuk semakin bertumbuh, semakin mekar, semakin menghijau, ya, semakin kukuh, dan pada akhirnya nanti bercabang, beranting, lepas itu berbuah dengan buah yang manis. Ya, jadi kemarahan Syekh, pukulan Syekh, ketukan Syekh, rotan Syekh, itu adalah baja sebenarnya, baja bagi hati kita untuk menumbuhkan, ya, memekarkan, ya, iman kita agar bisa bercabang, beranting, dan pada akhirnya membuahkan buah yang manis. Dzaqa ta'mal iman, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, telah merasai manisnya iman. Marradiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Seseorang yang telah ridha Allah seseorang yang ridha Islam sebagai agama dia, Allah sebagai Tuhan dia, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ikutan dia, sebagai nabi dia. Ya kan? Kalau seorang tak pernah lagi tarbiyah macam itu, dia tak akan boleh merasai dan mengecapi ta'mal iman, kemanisan iman. Tapi itulah yang berlaku. Kita lari daripada guru yang garang. Kita anak guru itu yang jumpa senyum. Dah makan belum? Jumlah saya belanja. Ada duit tak? Saya ada duit nih, saya pagi ya. Oh, itu bukan guru itu. Itu bukan guru pentarbiyah. Sebab akan memanjakan diri kita. Sudahlah kita manja, ditarbiyah pula dengan kemanjaan, semakin matilah. Ya, kerohanian kita itu akan semakin mati. Semakin tumpul lah istilah kita, tumpul dan mandul. Nauzubillah. Walam yusyarikhu fi syai'in mimma istashrafat ilaihi nufusuhum. Demikian juga mereka tidak berbagi, ya, kepada sesuatu yang diinginkan oleh nafsu mereka. Maknanya macam ini. Kalau sekiranya kita mempunyai satu barang, satu makanan, yang mana kalau sekiranya kawan kita mendengar yang kita ini punya makanan, kawan kita nak, walaupun dia orang tak tahu pun, tapi kita dah tahu dah, ini durian nih, ya, kawan-kawan saya itu peminat durian, kita ada durian, ya kan? Kalau kita tak bagi durian itu kepada dia, walaupun kita nak, walaupun dia orang tak tahu, maknanya kita belum lagi mempunyai sifat isar. Apatah lagi dia orang tahu dah. Ini kehalusan akhlak dan budi pekerti serta adab yang diajarkan oleh tasawuf. Itu memang berat kan, paling berat kan. Sebab kita pun minat durian. Mahal pula durian. Nah, 1 kg berapa di sini ya? Ya, terkadang sampai 50 ringgit, 60 ringgit kan. Oh, banyak tuh. Kita nak makan, berat nak bagi kepada orang. Kepada sahabat kan, mungkin kita berpikir dia orang kaya lah, dia ada duit, dia nak makan durian, belilah seorang, belilah sendiri. Kita terkadang berpikir macam itu orang yang tak berakhlak. Tapi kalau kita fikir, sahabat saya minat durian tuh, walaupun dia tak tahu, saya ini sahabat dia, saya kena isar lah kepada dia. Bila mana kita boleh ajak dia, boleh bagi dia, wali dah tuh, confirm wali dah tuh. Nah, kalau tak boleh, maknanya bukan wali, tapi kuali. Kuali aja, bukan wali. Tapi akhlak macam itu di akhir zaman ini
Mungkin satu di antara 1 billion lah orang yang punya akhlak tuh. Setakat wali-wali kutub ya, wali-wali besar itu. Sebab memang berat lah kan. Walaupun kawan kita tak tahu yang kita ini ada durian, tapi kita tahu dia orang minat durian, kita pula minat dan teringin sangat makan dah. Kita bagi pula kepada dia, oh itu memang perjuangan yang cukup berat. Dan itu cukup menyakitkan nafsu kita. Nah, ketika mana nafsu kita sakit, nah disitulah kesembuhan. Obat tuh berada pada derita nafsu. Bila mana nafsu kita mengikut kadar penderitaan yang ditanggung, yang dirasai, yang dikecapi ya, oleh nafsu, maka kadar kesembuhan dalam jiwa kita mengikut kadar itu. Kalau nafsu kita tak pernah kita kecewakan, kita ikut je apa yang dia nak, hati kita tidak akan sembuh daripada penyakit nafsu itu. Memang berat ya. Mujahadah itu memang paling berat. Tapi Allah dah bagi janji kan. Allah dah menjanjikan, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang bermujahadah melawan hawa nafsu dia untuk mengenali kami, lanahdiyannahum subulana, mesti kami akan tunjuki jalan-jalan kebaikan, memudahkan mereka untuk melakukan kebaikan selepas itu. Wa innallaha lama'al muhsinin, dan sungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa membersamai orang-orang yang telah menyempurnakan maqam ihsan dia. Ya, orang-orang yang senantiasa berbuat baik. Memang berat. Ya. Bab ini memang berat lah. Tapi insya Allah kita boleh buat. Sebab syarat-syarat itu ada pada diri kita, tapi kita yang tak buat. Cara dia mujahadah lah. Saya ada selalu bagi tahu kan tentang rukun mujahadah ada 4 kan. Qillatul ta'am, kurangkan makan. Qillatul manam, kurangkan tidur. Ya. Qillatul kalam, kurangkan cakap. Yang keempat pula, ya, qillatul anam, kurangkan kawan. Kecuali kawan-kawan yang boleh tolong kita untuk semakin bertakwa kepada Allah. Bila mana 4 perkara yang kita buat, lalu hati kita senantiasa berzikir kepada Allah, sekejap ya. Ya, sifat-sifat yang mulia macam ini akan terus melekat dalam jiwa kita. Apatah lagi bila mana kita ada mursyid. Ada seorang mursyid yang boleh membimbing kita. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat atau kawan, saudara ke atas kawan dia, ayyakhdimahu idza marid. Dia kena berkhidmat ketika mana sahabat dia sakit. Jangan pula tanya kabar je. Apa kabar? Sakit. Oh, sakit ke? Kau hospital mana tu? Ampang misalkan. Oh, iya okey. Saya doakan ha. Doa pula setakat kat Facebook. Oh, saya doakan moga-moga kawan saya si Abdullah itu segera sembuh. Kalau nak berdoa itu janganlah berdoa kat Facebook. Ambillah sejadah, solat hajat, berdoa kepada Allah. Ini pula berdoa di Facebook, setakat Facebook je. Itu bukan doa, itu nak tunjuk diri yang kita ini baik kepada sahabat. Maknanya riak lah itu kan. Ya walaupun memang kita tak boleh berburuk sangka, tetapi kebanyakannya macam itulah, kita lah yang tahu diri kita kan. Kalau saya lah macam itu, wallahu a'lam, kalau yang lain wallahu a'lam. Apa tujuan kita berdoa di Facebook? Coba saya tanya. Bukan tak boleh, boleh, tapi jangan setakat itu je. Dalam Al-Quran ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang doa, doa itu kan ya, Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan dengan khifyah atau khufyatan. Maknanya berdoa dengan suara yang lembut, dengan suara yang lirih kalau dalam bahasa Indonesia, di tempat yang sunyi. Maknanya seorang-seorang lah macam itu. Tapi kalau kita berdoa di Facebook kita, ramai orang yang komen kan, bla bla bla. Maknanya seolah-olah kita berdoa dengan suara yang yang nyaring lah. Sebab banyaknya komen yang banyak itu sebagai simbolik kepada doa kita yang nyaring. Bukan tak boleh, bukan tak dibenarkan, tapi jangan setakat itu je. Dan kita buat macam tu selepas kita berdoa secara khas, ya Allah, aku mohon ya Allah, sembuhkanlah ya Allah, sembuhkan ya Allah. Lepas tu barulah kita tambah ya ke Facebook, tolong doakan sahabat saya ya, si fulan sedang sakit, moga-moga dia cepat sembuh, macam itu. Tapi kita pula gatal tangan nih, terus ambil handset, oh kesian kawan saya ini sakit, antar terus. Lepas tu setakat senyum-senyum je. Kita tak datang melawat, kita tak datang berkhidmat. Malah terkadang-kadang orang yang datang melawat itu menyusahkan. Ini masalah besar. Masalah besar. Sudahlah.
tak mendoakan, datang melawat menyusahkan pula. Jangan buat macam itu. Jangan buat macam itulah. Kita kena jaga adab, sebab adab itulah harga diri kita. Tak ada adab, tak ada harga diri lah. Orang yang tak beradab maknanya tak ada harga diri. Ayyahdimahu idza marid. Dia akan berkhidmat bila mana saudara dia sakit. Saya ada seorang sahabat. Allah. Sahabat ini memang luar biasa. Dia orang kampung lah. Masa belajar dulu kat Mesir. Orang kampung. Orang miskin pula. Sudahlah, kampung miskin. Ya kan, dia pendiam, tak banyak cakap. Tapi bila mana seorang sahabat ini, sahabat dia sakit, dia macam apa dia? Macam apa? Macam baju kepada sahabat dia. Dia duduk je kat situ. Dia tengok sahabat dia macam tu. Dia urut-urutlah kaki sahabat dia. Dia urut. Seolah-olah yang sakit itu adalah anak dia atau ayah dia. Ya kan? Dia yang basuh baju, dia yang masak, dia yang bagi makan. Masya Allah, saya tengok. Sama-sama kita perantauan kan, kita belajar lagi. Saya tengok, oh ini wali besar nih. Wali besar. Tak payahlah kita tanya ibadah dia macam mana, ilmu dia macam mana. Cukup tengok apa dia, akhlak dia yang boleh berkhidmat kepada sahabat dia yang sedang sakit itu sebagai tanda yang dia itu wali besar. Dan ternyata betul, dia balik kampung, Masya Allah. Dia setakat ambil ijazah juga Mesir. Tapi masyarakat lebih percaya, lebih sayang dan lebih hormat kepada dia dibandingkan kawan-kawan yang lainnya ada PhD. Luar biasa. Ya, dulu ada kawan yang sedang sakit itu dia duduk kesian macam. Seolah-olah yang sakit itu ayah dia, anak dia atau mungkin istri dia lah. Tengok duduk. Macam mana Ustaz? Dia tanya macam tu. Apalagi yang sakit, apa yang saya boleh bantu? Nak pijit ke, nak urut ke, ya kan? Nak minum apa, nak makan apa? Allahu Akbar. Itu memang apa dia manusia berhati malaikat lah, wali besar lah. Dan memang terbukti dia balik kampung itu memang berkatlah ilmu dia. Tapi kalau ada kawan setakat tanya, apa kabar? Alhamdulillah sehat. Oh saya doakan moga-moga, tapi tak datang berkhidmat, tak datang melawat. Ataupun datang melawat tapi menyusahkan, itu bukan sahabat, itu tinggalkan je lah, buang-buang masa bersahabat dan itu. Letak dia macam teman biasa, bukan sahabat. Letak macam teman biasa. Ya, sebab kita tidak akan boleh mengambil manfaat daripada persahabatan yang macam itu. Tak ada pengorbanan, tak ada isar. Dan itu banyak berlaku lah dalam persahabatan di akhir zaman ini. Saya tak cakap seluruhnya, tapi kebanyakannya macam itu. Kita bersahabat ini setakat nak senang-senang, nak hura-hura. Jemlah kita lepak, lepak. Apa keuntungan yang kita ambil daripada lepak? Tak ada keuntungan pun, malah yang ada dosa. Lepak nanti jumpa 3-4 orang dengan kawan, cerita terbahak-bahak, tertawa macam seolah-olah ya, orang yang kerasukan jin lah macam tu kan, kerasukan hantu. Cerita tentang keburukan orang yang Sudahlah cerita tentang keburukan orang lain, lepas tu menari-nari di atas penderitaan orang lain pula. Merasa bangga, boleh tahu apa dia kekurangan orang lain. Itu betul-betul Fir'aun lah, iblis lah. Na'udzubillah. Jangan buat macam itu. Kena pilih betul-betul. Kita kena mengambil sikap tegas. Oh ini sahabat yang betul. Ini sahabat yang boleh menolong saya untuk selama di akhirat nanti. Ini saya akan jadikan sebagai sahabat. Ini nih, oh ini bukan sahabat. Saya letak aja sebagai teman biasa aja lah. Bukan sahabat. Sebab beza antara teman dan sahabat. Sodiq dan zumala dalam bahasa apa dia, zamil dan sodiq itu berbeza dalam istilah bahasa Arab. Kalau sodiq itu adalah sahabat rapat, adapun zamil itu kawan kenalan aja, kenalan biasa lah, macam kenalan kat Facebook gitu kan, tak ada hubungan emosional, tak ada hubungan kerohanian. Kalau dalam bahasa Indonesia tak ada kontak batin lah, istilah dia kontak batin. Jadi seorang yang bersahabat yang betul-betul karena Allah, yang betul-betul ikhlas nih, dia boleh mengerti bahasa isyarat daripada sahabat dia. Dia tak payah nak tanya sahabat dia sedang apa. Dia boleh tahu, oh dia sedang gembira, dia sedang sedih, dia sedang lapar, dia sedang tak ada duit, dia sedang marah, dia sedang rindu, dia sedang suka kepada orang lain. Dia boleh tahu. Sebab apa? Ada hubungan emosional, ada hubungan kerohanian, ada hubungan istilah dalam bahasa Indonesia, ada kontak batin. Kontak batin maknanya ada hubungan hati lah macam itu. Saling mencintai karena Allah.
Kalau jumpa orang macam itu, kekalkan dia sebagai sahabat. Sebab dialah yang insya Allah di akhirat nanti akan tolong kita, akan bagi syafaat. Tapi kalau setakat jumpa dengan kita, masa kita ada duit, kita ada duit, ya kan? Kita ada benda yang boleh dia ambil misal, boleh dia minta, itu bukan sahabat. Itu bukan sahabat, itu peniaga. Itu peniaga. Kena tentukan mulai daripada sekarang, pilihlah sahabat. Jangan pula kita berpikir, oh Ustaz, saya ini dah lama dah berkawan. Kalau saya letak dia sebagai seorang teman je, kawan biasa je, bukan sahabat, saya takut-takut hati dia tergores. Lagi oke hati dia tergores di saat ini ketimbang dibandingkan kita yang hancur di akhirat nanti. Tinggalkan dengan cara yang baik lah, dengan cara yang lembut kan. Ya, kita lah yang tahu cara yang sesuai untuk melakukan perkara itu dengan cara yang betul. Ya. Jangan pula kalau dalam bahasa Indonesia main perasaan, maknanya tak sedap hati Ustaz kalau saya buat macam ni, takut dia tergores hati. Jangan, itu nafsu itu. Kita kena tentukan, hidup ini adalah prinsip, hidup ini adalah pilihan. Kita dipaksa oleh Allah untuk memilih. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur, dalam ayat macam itu kan. Siapa orang yang beriman, sila. Nak kafir, silalah. Jadi hidup itu adalah pilihan. Ya, jangan main perasaan. Buat aja apa yang boleh menolong kita untuk semakin baik di dunia dan di akhirat. Barulah kita jadikan sebagai kawan. Faqad dzakaru anna al-futuwata fil khidmatil ikhwan. Dan mereka telah menyebutkan bahwa sesungguhnya futuwah ini adalah satu akhlak yang lebih elit, yang lebih tinggi dibandingkan isar. Kalau isar itu kan macam ni. Dan saya telah pun sebutkan dalam pengajian 5-7 bulan lepas dalam kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqaiqi Tasawuf, kan karangan daripada Sayyidi Ibnu Ajibah. Dalam kitab itu disebutkan tentang futuwah. Jadi perbezaan antara, tengok jam dulu. Futuwah dan isar ini adalah kita membagi atau mendahulukan orang lain dibandingkan diri kita, walaupun kita juga perlu kepada benda itu. Itu nama dia al-isar. Oke? Tapi al-futuwah adalah kita dah bagi kepada kawan sebelum kita tahu yang dia itu perlu kepada benda itu. Boleh paham tak? Perbezaan dia macam itu. Al-isar ini adalah kita mendahulukan orang lain ketika mana kita telah tahu yang kawan kita ini perlu kepada benda itu, perlu kepada makanan yang kita nak juga. Kita bagi kepada kawan. Nama dia isar. Dah mulia dah itu. Tapi kalau futuwah, kita tak tahu lagi yang dia ini perlu. Bukan tak tahu. Kita tak nampak lagi yang dia ini perlu. Dan dia ini lapar kan. Tapi daripada rumah lagi kita dah berfikir dah, kita dah ada rancangan, cadangan. Saya nak bagi kepada sahabat saya. Tak kiralah dia lapar ke tak lapar ke, bagi terus. Itu yang dimaksud dengan futuwah. Jadi level futuwah ini lebih tinggi dibandingkan al-isar. Jadi setiap istilah-istilah yang diguna oleh para ulama, para aulia itu dia mempunyai maksud dan makna tertentu. Jangan pula suka-suka hati setakat tengok komus misalkan. Ya, komus, maksud dia macam ni. Tak boleh. Sebab setiap istilah yang digunakan oleh para ulama itu telah menjadi penamaan terhadap benda-benda tertentu yang kita kena faham mengikut kaedah-kaedah yang telah ditetapkan. Ya, sebelum membaca kitab itu kena faham dulu istilah-istilah dia. Nak belajar fiqh kena faham tentang istilah-istilah fiqh. Ya, kena faham tentang qawaidul fiqhiyah. Nak belajar tasawuf kena faham tentang istilah-istilah tasawuf. Kena belajar tentang usul tasawuf, kena belajar tentang kaedah-kaedah tasawuf. Lepas itu barulah baca kitab tasawuf, baru betul. Ya. Sama lah kita nak belajar kitab botak nih, kitab gundul kan, kitab tak berbaris. Kalau kita tak belajar nahwu sorof, macam mana kita boleh nak baca? Macam mana kita boleh baca? Kena ada kaedah dulu lah, kan kefahaman, pemahaman yang asas. Kita kena ada pemahaman asas dulu, barulah kita boleh baca. Demikian juga dalam ilmu tasawuf. Tapi ramai di antara kita yang terlalu gopoh-gopoh lah, terlalu terburu-buru. Nak belajar tasawuf terus kepada kita tasawuf. Bro, tak boleh bro. Kena belajar dulu istilah-istilah dia, kaedah-kaedah dia, prinsip-prinsip dia, dawabit dia, kena belajar dulu. Belajar kepada orang yang pakar. Ya, sehingga orang yang tak pernah belajar istilah tasawuf, kaedah tasawuf, prinsip tasawuf ini, bila mana dia orang terus baca kitab tasawuf di pengajian pula, di hadapan orang ramai, dah
macam apa dia nasi kerabu dah bercampur-campur. Istilah ini dia guna untuk istilah itu. Istilah ini kalau dalam bahasa Indonesia macam gado-gado dah, itu yang merosak itu. Itu yang merosak. Jadi ilmu itu kita kena mulakan dengan pemahaman asas tentang istilah-istilah, tentang kaedah-kaedah, tentang prinsip-prinsip ilmu itu. Barulah kita boleh baca kitab dia. Kalau tak pernah faham, tak pernah mengaji kepada para ulama, tiba aja baca kitab itu akan hancur, akan tersilap paham lah, yang tersalah paham. Nah, kata beliau, sesungguhnya futwa itu akan dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang telah mampu berkhidmat kepada sahabat dia. Bila mana dia telah kukuh dalam perkhidmatan, ya, dan khidmat ini telah mendarah daging, telah sebatilah dengan jiwa dia. Dia tak perlu nak fikir apa yang saya kena buat untuk sahabat ini. Dia terus macam otomatik lah, terus buat. Allah akan bagi sifat futuah itu. Dan sifat futuah ini merupakan sifat yang Allah sematkan kepada orang-orang mulia, orang-orang khas, golongan khawasul khawas, golongan wali-wali besar lah. Sebenarnya pembahasan tentang futuah ini cukup luas, tapi masa kita itulah. Saya nak jelaskan pun mungkin takut-takut kita tak baca baki daripada kitab ini. Sebab setiap istilah itu mempunyai pembahasan yang cukup luas. Wa min kalamil Ustadzil Junaid radhiyallahu taala an, dan di antara kalam daripada ustaz. Nah, ustaz pula. Ustaz yang ada dalam kitab ini bukan macam ustaz yang bagi kuliah kat surau masjid itu, istilah ustaz yang kita guna di Indonesia, di Malaysia, bukan. Ustaz ini sebenarnya kalau dalam istilah bahasa Arab sekarang, zaman sekarang, ustaz itu adalah gelaran profesor, guru besar lah. Tapi kalau zaman dahulu, ustaz itu adalah maha guru. Bukan guru besar tapi maha guru. Guru kepada para guru-guru besar. Dan Al-Imamul Junaid radhiyallahu ta'ala dipanggil al-ustaz. Bukan ustaz-ustaz kaleng-kaleng, ustaz-ustaz calang-calang itu bukan. Ya, ini adalah guru kepada maha guru kepada para guru besar. Ini istilah kan. Jangan pula kita bawa istilah ini kita guna, kita fahami sesuai dengan istilah yang kita guna. Oh, ustaz, saya pun ustaz, mananya saya sama lah dengan Imam Junaid. Nauzubillah, itu penghinaan kepada para ulama. Kena faham istilah, kena faham. Ya, wahai para ustaz-ustaz, kena faham istilah-istilah ilmu itu. Wa min kalamil Ustadzil Junaid rahimahullahu taala, dan di antara kalam daripada maha guru daripada kepada guru-guru besar para ulama, para aulia, Al-Imamul Junaid radhiyallahu taala an. Dia berkata, yang bagi lil insani ayyakhdima ikhwanahu. Ya, hendaklah seorang hamba senantiasa membagi perkhidmatan, pelayanan kepada sahabat-sahabat dia. Tanpa perlu diminta. Tapi selalunya kita bagi perkhidmatan kepada orang ini bila mana orang dah minta berulang kali kan. Tolonglah saya tak ada duit nak beli beras nih. Bagilah, saya pinjam je pun, bukan saya minta, ya kan? Kita sempat lagi berpikir, tunggu saya istikharah dulu lepas tu kalau saya tengok nanti dalam istikharah saya boleh bagi, saya bagilah. Kalau saya tak nampak, saya tak bagi. Nauzubillah, itu ya manusia berhati berhati hantu lah itu. Nah, ini kata beliau, yang bagi lil insani ayyakhdima ikhwanahu. Hendaklah seorang manusia hamba ini senantiasa ringan tangan untuk membantu sahabat-sahabat dia. Dan itu merupakan satu di antara kewajiban seorang sahabat kepada sahabat yang lain. Ada persahabatan yang macam inilah yang perlu kita pelajari, agar persahabatan kita itu tidak kering, tidak gersang dari nilai-nilai nilai-nilai keislaman, nilai-nilai adab dan akhlak. Tsumma ya'tadzira ilaihim bi annahu ma qama biwajibi haqqihim. Ini lagi berat. Ya, sudahlah kita berkhidmat, lepas itu kita cakap kepada dia orang, mohon maaf para sahabat sekalian, saya tak mampu nak buat perkhidmatan ini secara sempurna. Ini sekedar inilah yang saya mampu, mohon maaf kalau saya tak boleh lagi menunaikan kewajiban saya dan baik. Ini memang orang hebat. Ya, tapi terkadang yang berlaku itu sudahlah tak berkhidmat, lepas itu merasa berjasa pula. Kalau bukan saya tak jadilah ini, sebab saya lah ini. Dia tak ada khidmat tapi dia pula mendakwa yang dialah yang menjadi asbab ya sesuatu itu berjaya ya.
Ya, apa dia sesuatu itu nampak cantik, nampak elok macam itu. Itu iblis lah tuh. Di tengah-tengah masyarakat ramai macam itu. Datang tengok masjid, oh cantiknya masjid ini. Ya, sudahlah tak pernah nyumbang, tak pernah apa dia ikut gotong royong, tapi dia cakap, kalau sekiranya bukan saya yang memperjuangkan masjid ini tak jadi. Oh na'udzubillah itu. Ya, manusia berhati hantu itu. Allahu Akbar. Wa yukirru lahum bil khiyanati ala nafsihi walau alima annahu bari'us sahah. Dan juga mengikrarkan bagi mereka bahwa dia ini adalah seorang yang berkhianat. Maknanya berkhianat ini bukan maknanya menyalahi adab, tak, maknanya dia tak mampu nak menunaikan kewajiban sebagai seorang sahabat dengan benar dan sempurna. Itu yang masuk di khianat. Kita tak boleh menerjemahkan atau memaknai satu kata mengikut zahirnya. Kita kena tengok konteks dia, tengok uslub dia. Kalau dalam bahasa Indonesia, bahasa Melayu itu uslub dia, susunan kata dia, susunan ayat dia. Sebab dalam bahasa Arab ini macam bahasa Inggris ya. Ya, dia ada ada idiom kalau tak silap istilah dia itu. Jadi rangkaian beberapa kata, ya, rangkaian atau susunan beberapa kata yang tak boleh kita terjemahkan secara perkata. Bila mana kita terjemahkan secara perkata macam itu, maksud dia akan rosak. Kita kena fahami dia sebiji lah, satu ayat macam itu, satu rangkaian. Kalau tak silap dalam istilah bahasa Inggris itu idiom kalau tak silap lah. Ya, tak ingatlah istilah-istilah bahasa Inggris macam itu. Bahasa Arab pun ada istilah dia macam itu. Kita tak boleh memahami satu perkata lah. Kita kena memahami secara sempurna daripada susunan beberapa kata. Itu menjadi istilah lah macam itu. Malam yatarattab ala dzalika haddun aw ta'zirun wa illa dakhala fi man zalama nafsahu wa dzalika haram. Kita boleh mengatakan, saya mohon maaf, saya tak mampu lagi nak buat perkhidmatan ini dengan sempurna. Saya ini banyak kekurangan, saya ini banyak keaiban, saya ini tak mampu nak buat kerja dengan betul macam itu kan. Janji kata beliau, ya, tidak sampai menyebabkan berlakunya fitnah, ya kan, tidak melampau lah. Ya, jangan pula kita terlalu merendah yang menyebabkan orang memandang hina kepada kita, atau malah terkadang-kadang menghinakan diri kita sampailah betul-betul kita ini seolah-olah tak ada harga diri. Itu bahaya juga tuh, tak boleh. Sebab nanti boleh menjadi peluang bagi nafsu dan syaitan untuk membisikkan keputusasaan dalam jiwa kita. Boleh paham? Bahaya tuh, cukup bahaya. Sebab ada orang yang macam tuh. Dan selalunya orang yang buat macam tuh, yang melampau itu adalah orang yang kurang keyakinan diri. Kalau dalam bahasa Indonesia kurang percaya diri, kurang pede lah. Pede itu maknanya percaya diri. Saya hina, saya bodoh, saya goblok, saya botol, bodoh dan tolol, semua lah saya nggak layak, saya tak layak jumpa ini belum. Itu sebenarnya bukan sifat tawadhu tuh, tapi itu adalah istilah dia di sini? Ya, itu adalah zulmul linnafs, kurang keyakinan diri. Itu penyakit juga, kena sembuhkan, kena terapi. Ya, kena ada rawatan khas nak sembuhkan ya, penyakit kurang percaya diri itu, atau kurang keyakinan diri. Ada musiqah bin nafs, istilah bahasa Arab, kurang percaya diri. Bahaya, jangan terlalu melampau juga. Oleh sebab itu kita kena ada guru sebagai rujukan kita. Kita nak buat macam ni, kita kena tengok contoh guru macam mana hari itu dia buat. Kan? Kalau Syekh tak pernah contohkan lagi, tapi beliau telah pernah ajarkan, tapi tak pernah contohkan sebab tak sempat, kita datanglah bagi tahu Syekh macam mana contoh seseorang yang tawadhu tuh. Sebab saya baca, saya tengok dalam kitab dalil-dalil dia macam bla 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 bla, contoh dia pula macam mana. Ya, kena ada contoh. Kita tak boleh setakat teori. Macam kita nak buat roti canai kan, kita belajar daripada buku menu misal. Kita baca, menu roti canai macam ni, tips macam mana nak buat roti canai misal. Lepas tu kita sorok-sorok diri kita beli bahan-bahan, kita buat seorang diri. Insya Allah roti canai yang kita buat itu adalah nanti akan rasa dia bukan rasa roti canai, tapi rasa dia adalah roti tak tahulah, ya roti hangus atau apalah. Sebab apa? Kita tak pernah belajar kepada orang yang faham. Kita tak ada contoh. Ya, tapi bila mana kita ada teori, lepas tu ada yang mencontohkan, maka akan sempurnalah ya akhlak kita, akan sempurnalah apa yang kita nak buat. Ya, karena ada contoh, tak boleh tak ada contoh.
Itulah mengapa baginda sallallahu alaihi wasallam dipanggil, disebut kalau dalam bahasa Indonesia, kalau di sini panggil lah istilahnya dalam bahasa Melayu. Saya campur-campur bahasa ini. Dalam Al-Qur'an dalam surah Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jadi baginda itu adalah uswatun hasanah, contoh kebaikan, contoh teladan yang mulia kan. Sebab kalau setakat teori aja, sebatas teori aja kita tak boleh menjadi apapun, kita kena ada contoh lah. Ya, macam itu. Dan guru itu merupakan penerus daripada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk mengajar dan mencontohkan akhlak-akhlak dan budi pekerti yang pernah diwariskan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada umat Islam. Wallahu a'lam bishawab. Yang sudah masuk 1 Agustus. Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah petang nanti kita teruskan.